Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sahabat Kiamun Channel Dimanapun berada Jadi kita akan bahas pada video kali ini uh, Siapa saja yang Mestinya disebut al sheikh Al-Imam Kemudian Al-Alim Juga Al-Alamah Oke okay, langsung saja kita baca kitabnya Yaitu kitab Bajuri Halaman berapa Oh, halaman 4 ya. Di sini halamannya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. asy adapun Syekh huwa fil asli yaitu Syekh dalam asalnya atau dasar katanya masdar syakh. Ya, masdar dari kata syakh. Yuqalu syakh ya syaikhun. Dikatakan tasrifannya itu syakh ya syikhu syaikhun yang artinya lebih tua ya, bertambah tua. Summa wasofa bihi mubalaghah. Kemudian disifati dengan mubalaghah. Ya. Syekh syakha ya itu tua atau menjadi tua, kemudian disifati dengan balaghah, berlebih lagi, berarti menjadi tua atau tambah tua. Wa sihhu ayakuna sifatan musyabbihah. Kemudian sah juga menjadi sifat yang musyabbih yang diserupakan. Oke, okay, lanjut. Wa huwa adapun syekh fil lughah di dalam bahasa. lebih dekat lagi tulisannya. Syekh di dalam bahasa man jawaza al arba'ina yaitu orang yang melampaui 40. Maksudnya orang yang usianya melewati 40 tahun. Jadi orang yang 40 tahun lebih itu disebut syekh secara bahasa. Kenapa? liandal insan karena bahwasanya setiap insan manusia madama ummihi selama berada di dalam kandungan ibunya yuqalu lahu maka disebut manusia atau insan yang berada di dalam kandungan ibunya janin itu disebut janin kenapa disebut janin lajitinaanihi wastitaarihi karena tersembunyinya insan atau tertutupnya insan di dalam batni ummi dalam kandungan ibunya wa ba'dal wad'i ya dikatakan tiflun wa zuryatun mawsubyun dan ketika dia dilahirkan si insan tadi yang berada dalam kandungan ibunya dia disebut tifil juga bisa disebut zuriya bisa disebut sobi. Wa adal buluk yuqalu lahu syabun wa fata. Dan setelah balik, insan tersebut disebut syab atau fata ya anak muda. Ada remajalah, ABG. Wa adal thalathina dan setelah 30 tahun yuqalu lahu kahal. Ya kahlun. Jadi ketika insan berusia 30 tahun dia disebut kahal. Dia sudah mencapai kedewasaan yang sangat matang. Wa ba'da arba'ina yuqalu lidzakar syaikhun. Dan setelah 40 tahun dia disebut bagi laki-laki seorang syekh. gitu. Wa untha syaikha dan bagi perempuan dia disebut syaikha. Gitu. Wafil istilahi dan di dalam istilah kalau tadi syekh secara lugo atau bahasa ya. Ini syekh secara istilah yaitu man balagha radbata ahli al-fadli. Orang yang mencapai uh, posisi atau level ataupun tingkatan ahli al-fadli. Seorang ahli ilmu atau uh, orang yang dalam uh, dalam hal pengetahuan ya. Walau sobiat, meskipun dia itu anak kecil, maksudnya meskipun dia itu orang yang belum balik atau orang yang belum uh, usianya mencapai 40 tahun, tapi kalau dia seorang ahli ilmu, orang yang dalam uh, tentang pengetahuan dunia dan agama, maka dia bisa disebut syekh sebagaimana Imam Syafi'i, ketika usia 13 sampai 15 tahun sebelum balik, beliau dipanggil syekh karena beliau sudah menjadi seorang mufti. Okay, kemudian uh, siapa yang disebut imam itu? Uh, Al-imam wal lughatan al-mutba bi fathil ba ya. Mutba dengan menfathakan ba. Jadi imam itu secara bahasa adalah orang yang bisa diikuti atau orang yang uh, dijadikan panutan. Wal istilah was istilahan dan secara istilah imam itu adalah man yasihu al- Iktida'u bihi Yaitu orang yang sah Yang sah-sah saja Diikuti dengannya Maksudnya orang yang sah Diikuti Baik perilaku maupun perkataan ya, Contoh seperti Al-Imam Syafi'i Al-Imam Malik Al-Imam Hanafi, Al-Imam Hanbali Mereka adalah Al-Imam Jadi mereka adalah orang Yasihu Al-Iktida' Bisa kita jadikan sebagai dalil Dari perbuatan mereka dan juga perkataan mereka mereka yasehu sudah dianggap sah karena mereka termasuk dalam hadis orang-orang dalam hadis nabi yaitu al ulama warasatul anbiya ulama itu pewaris para nabi jadi apa yang diwarisi oleh nabi mereka bisa dijadikan patokan gitu kalau nabi perkataannya kita ikuti perbuatan nabi bisa kita ikuti begitu juga al imam Sebagaimana kita mengikuti Nabi Maka Al-Imam juga bisa diikuti Tapi untuk mencapai derajat Al-Imam Seperti Imam Syafi'i atau Imam Mazhab lain Itu ilmunya memang harus dalam Tapi kalau zaman sekarang kan Imam disebut ini Karena Imam Masjid saja Bukan sebagai Al-Imam atau Mujtahid Mutlak Seperti para Imam Mazhab Oke okay, lanjut wa yutlaqu 'alal mahfuz dan dimutlakan atas Kata lau mahfuz kama fi kauli sebagaimana dalam firman Allah Taala ya. Wakulla Shayin ahsainahu fi imamim mubin dan segala sesuatu ahsainahu kami pelihara hu akan kulla Shay fi imamim mubin. Nah, adapun penjelasan dari imam imamim mubin adalah ini lauh mahfuz. Nah, jadi imam di sini bukan Imam Al Imam Imam Syafi'i atau Imam Masjid, tapi yang dimaksud Imam Mubin di sini adalah Lauh Mahfuz. Oke, okay, ini masih panjang sebenarnya. Kemudian kita masuk siapa yang disebut Al Alim. Al Alim itu ai al mutasif bil ilmi yaitu orang yang disifati dengan ilmu atau pengetahuan. Kalau dia punya ilmu, dia pengetahuan, dia disebut al alim walau bi mas'alatin wahidatin walaupun dengan masalah yang satu maksudnya dengan fan yang satu dia misalnya pandai tentang menjelaskan uh, ubudiyah tentang masalah ibadah dari salat zakat puasa haji berarti dia sudah al alim atau dia uh, menguasai satu fan ilmu uh, misalnya faraid saja tentang uh, harta warisan dia juga bisa disebut al alim atau dia menguasai tentang masalah uh, muamalah saja atau jinayat dia juga bisa disebut al alim ya walau bi masalatin wahida walaupun satu masalah saja dia ketahui dia kuasai berarti dia disebut al alim sawaun kana bi tariqil kasbi au bi tariqil faidi al ilahi sama saja kealimannya itu apakah dengan jalan uh, usaha maksudnya jalan usaha itu belajar atau dengan jalan Al-faidi al-ilahi sesuatu yang ilmu tanpa dipelajari biasanya ini ilmu tanpa dipelajari sebagai seperti sahabat ya seperti sahabat Abdullah bin Umar ya itu dipegang sama Nabi kemudian Nabi doakan supaya dia bisa menjadi ahli tafsir kalau kita siapa yang doakan jadi kita ini tidak menunggu ilmu datang tanpa dipelajari tapi kita bitorikil kasbi atau talibil ilmi dengan jalan bersungguh-sungguh mencari ilmu bukan hanya tidur-tidur saja kemudian bisa paham begitu atau dengan nonton YouTube sudah bisa berilmu enggak kita harus talaki bertemu dengan orang alim belajar bertanya kemudian siapa yang disebut al-alama jadi al-alama ini masih satu kata dengan al-alim ya dari kata al-alima ya'lamu ilman ya artinya mengetahui hanya saja perbedaannya al-alama dengan al-alim kalau al-alama sigotun mubalagoh ya kan nasabah dia itu sigot mubalagoh maksudnya di sini penjelasannya wa ma'nahu katsirul ilmi jadi makna al-alama itu uh, banyaknya ilmu nah, kalau al-alim itu hanya satu pengetahuan saja sementara al-alama itu pengetahuan banyak pengetahuan akidah, pengetahuan tentang fikih, pengetahuan tentang tasawuf, adab akhlak, tafsir, syarah hadis dan lain sebagainya. Itu disebut al-alama. Jadi gelar-gelar ini seperti asy-syekh, asy-syekh, Al kemudian al-imam, al-alim, al-alama ini diberikan kepada para-para imam ya seperti Imam Mazhab termasuk juga Para imam mujitahi tarjih pengikut ulama-ulama uh, mazhab seperti imam Nawawi. Jadi sekian dari saya penjelasan tentang masalah syaih, al-imam, al-alim, al-alama. Jadi kalau ada yang kurang mohon dimaafkan. Juga teman-teman bisa membacanya lebih lanjut lagi di kitab uh, Bayyuri uh, halaman 4 jilid 1. بارك الله فيكم اجمعين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته